Kemudian sujud pulang. Kemudian ia turun ke sujud dengan membaca takbir. Panjang takbirnya. Barnya sampai dahi ke lantai. Allahu Akbar. Begitu dahi menggacak lantai, bar. Nah, itu. Kemudian ia turun ke sujud dengan membaca takbir. Lalu ia meletakkan kedua lututnya di atas bumi. Lutut. Ia letakkan dahinya, hidungnya, dan kedua telapak tangannya dengan terbuka. Jadi urutannya, yang pertama menyentuh lantai itu adalah dua lutut dulu. Imbah itu hanyar dua tangan, hanyar dahi, hanyar hidung. Itu mun baurutan. Nah, jadi sujud itu kita turun, dua lutut dahulu, dua lintuhut dahulu sampai ke lantai, hanyar tangan kita, hanyar dahi, hanyar hidung. Ketika turun ke sujud tadi, ia mengucapkan takbir dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku'. Jadi turunnya itu kita imbah i'tidal, sami'allahu liman hamidah, andak tangan ke bawah, Allahu Akbar. Kada usah lagi baangkat ini. Handak sujud tuh kada usah baangkat lagi tangan. Tangan di bawah aja. Allahu Akbar, sujud. Jangan Allah, maka jangan lagi. Kada usah mengangkat tangan dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku. Kalau kita handak ruku, nah itu sunat mengangkat tangan. Handak ruku, sunat takbir sekaligus mengangkat tangan. Kalau handak sujud, takbir aja, mengangkat tangan kada perlu. Dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku. Dan sayogianya awal yang menyentuh tanah adalah dua lututnya. Setelah itu ia letakkan kedua tangannya, kemudian ia meletakkan dahi dan hidungnya di atas tanah. Dan agar ia merenggangkan kedua sikunya dari lambungnya. Laki-laki kalau sujud, siku ranggang pada sisi awak. Nah, macam itu kan. Ranggang ini ranggang. Kada kaya itu nah. Ini binian dan perempuan jangan melakukannya, merenggangkan siku. Perempuan sujud itu sikunya di awak baandak. Laki-laki nah babuka waktu sujud nitu. Dan agar ia merenggangkan kedua kakinya, dan perempuan jangan melakukan hal itu. Bini-bini kalau sujud itu kaina dua batisnya itu rapatakan. Laki-laki sunat diranggangakan, paling ranggang sampai sekilan. Telapak batis tu waktu sujud, waktu berdiri mintu nah telapak batis kita. Laki-laki ranggang sampai sekilan jaraknya. Kalau bini-bini tatayakan. Nah, ditatayakan. Dan agar ia merenggangkan kedua kakinya, dan perempuan jangan melakukan hal itu. Dan waktu sujud ia mengangkat perutnya dari tanah, dan perempuan tidak mengangkat perutnya. Mengangkat perut adalah mengangkat perut dari dua paha dan merenggangkan antara dua lutut. Jadi kalau laki-laki itu parut tu ranggang lawan paha. Kalau bini-bini disuruh merapatakan parut dengan paha waktu sujud itu. Dan agar ia meletakkan kedua tangannya di atas tanah, membatuli dengan kedua bahunya. Jadi kita maandak tangan itu di lantai berbatulan dengan bahu. Jangan terlalu sintak ke sini, sujud nitu jangan terlalu ke sana. Dan tidak merenggangkan antara jari-jarinya. Jangan kaya itu. Baandak di lantai tuh, jangan ranggang jariji macam itu, jangan. Tetapi dikumpulkannya, nah, dihimpunkan. Jadi waktu tangan kita di lantai itu, jari-jari dikumpulkan. Dikumpulkan, tetapi dikumpulkannya dan ibu jari dikumpulkan kepadanya. Ibu jari pun dikumpulakan jua. Jadi samuaan jari rata, simpun. Waktu sujud nang baandak di lantai ini tuh. Namun jika ia tidak mengumpulkan ibu jarinya, maka tidak mengapa. Andai kata ibu jari tabuka dintu, kada jadi masalah. Asal nang ampat ni rapat. Nang bagusnya kalimanya pang dintu nah, waktu sujud nitu. Dan tidak menghamparkan kedua lengannya di atas tanah sebagaimana anjing menghamparkan kedua kakinya di depannya. Siku musti diangkat pada lantai. Siku jangan ka tanah, kaya anjing. Nah, jadi siku musti kaya itu. Siku jangan balapak jua umpat. Nah, kada boleh nitu. Siku musti tinggi. Sesungguhnya hal itu adalah dilarang. Kalau kita sujud nang macam anjing nitu kada boleh. Kalau siku-sikunya balapak umpat ka lantai, kada boleh nitu. Sesungguhnya hal itu adalah dilarang. Dan ia membaca Subhana Rabbiyal A'la, artinya Maha Suci Tuhan, Tuhanku yang Maha Tinggi, tiga kali. Jika ia menambah, maka itu adalah baik, kecuali ia menjadi imam. Kalau jadi imam, jangan lebih pada tiga. Oleh sebahagian ulama fikih disunatkan buati wa bihamdih jua. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sebagian lagi berpendapat kada usah dibuati wa bihamdih, cukup subhana rabbiyal a'la aja. Kemudian ia bangun dari sujud, lalu ia duduk dengan tenang dan lurus. Ia mengangkat kepalanya sambil membaca takbir. Jadi sujud, begitu kita handak duduk antara dua sujud, Allahu Akbar. Dan duduk di atas kaki yang kiri, dan ia tegakkan telapak kakinya yang kanan. Duduk iftirash jar urang. Macam tasyahud awal. Ia letakkan kedua tangannya di atas kedua pahanya. Ujar ulama fikih menyebutkan supaya ujung jari ini berbetulan dengan lutut, dengan ujung lutut. Nah, jangan ka itu, jangan terlalu ka sini, jangan maandak. Jadi musti, nah, berbetulan ini ka itu. Sedangkan jari-jarinya tersebar dan ia tidak dituntut untuk mengumpulkannya. Jari-jarinya biarakan seadanya, kebiasaan kaya apa. Nah, mantap. Kada disuruh kita membuka, kada disuruh kita merait. Biarakan seadanya. Kaya apa jari itu seadanya. Dan ia tidak dituntut untuk mengumpulkan dan juga tidak merenggangkannya. Sambil membaca, Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Artinya, wahai Tuhanku, ampunilah saya, sayangilah saya, berilah saya rezeki, berilah petunjuk, berilah petunjuk saya, tamballah saya, sihatkanlah saya, dan maafkanlah saya. Itu macam-macam susunannya. Ada nang kada macam itu, ada jua ada Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini, macam-macam. Nah, cuma di sini Imam Ghazali mengambil salah satunya, Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Tamballah saya, wajburni, artinya tamballah saya. Maksudnya itu adalah kurangilah, kurangilah kesedihan saya, kurangilah kekecewaan saya. Umpamanya kita sakit, kita sakit ini sedih. Sakit kita kada sembuh, sakit kita kada baras, Allah tutupi dengan nang lain nang menyenangkan hati kita. Nah, itu artinya wajburni. Sihatkanlah saya dan maafkanlah saya. Duduk ini tidak diperpanjang. Duduk antara dua sujud itu rukun pendek, rukun sembahyang yang pendek. Duduk ini tidak diperpanjang kecuali pada salat tasbih. Nah, itu panjang, nah, ada tasbihnya 10 kali. Dan ia lakukan sujud yang kedua demikian juga. Dan ia luruskan dengan duduk ringan untuk istirahat pada tiap rakaat yang sesudahnya tidak bertasyahud. Rakaat pertama ke rakaat kedua ada duduk istirahat. Rakaat ketiga ke rakaat keempat ada duduk istirahat. Nah, ada tiga pendapat ulama di dalam kitab Syarah Ihya disebutkan mengenai duduk istirahat ini. Sebagian ulama mengatakan bahwa duduk istirahat itu sunat. Walaupun orangnya nang sembahyang ini sihat, walaupun orangnya nang sembahyang ini kuat, tetap inya disuruh duduk istirahat. Ada pendapat yang kedua mengatakan duduk istirahat itu kada sunat. Kada usah duduk istirahat, langsung aja Allahu Akbar berdiri. Nah, itu pendapat ulama yang kedua. Ada pendapat lagi ulama yang ketiga, melihat orangnya. Kalau orang ini kuat, kada usah duduk istirahat, langsung aja. Kalau orang ini lemah, orang ini uyuh, nah, dia baik duduk, sunat duduk istirahat dulu. Hanyar berdiri ka rakaat nang ketiga, apa, ka rakaat nang keempat mintu, atau ka rakaat nang kedua.